นี่อยู่ที่ซีแท็กแอร์พอร์ตนี่กินเบอร์เกอร์คิงจะไปอิตาลีนี่กินเบอร์เกอร์คิงพ่อกินแคลมชาวเดอร์แม่กินซูชิต้องจำไว้ว่าอยากกินซูชิที่แอร์พอร์ตนะข้าวมันแข็งอันนี้กินลันช์ตอน 9:45 ที่แอมสเตอร์ดัมกินแซนด์วิชนี่กินราสเบอร์รี่โยเกิร์ตดริงก์โดนัทกินจนเกลี้ยงหมดแล้วเนี่ยอร่อยนิดหน่อยนะครับไม่ค่อยหรอกอะไรไม่หาหรอเรือแอนติพาสตีสนุกไหมครับสาวจะเรียกว่าอะไรอ่ะก็สนุกค่ะ Salud Grazie. It's a lovely day today. We have a lot of things to see this morning. We start with a panoramic tour on the bus. So the first part of the tour will be on the bus. We see part of the city of Rome. We see Piazza della Repubblica and fountain because of the prophet in the middle. Look, that's Moses. And the architect was Domenico Fontana, who built many in the back. You see another beautiful fountain in the middle of this square. This is the Republic Square, built. This is the Ministry of the Interior. Look on your right. Ahead of you, you see the bell tower of the church. St. Mary Major is the most important and the oldest church dedicated to the Virgin Mary. It was built in 432 at the time of Sistus III, and it was built after the Council of Ephesus, which proclaimed the Holy Motherhood of its monument very long and thin with a cross on top. The obelisk is an Egyptian monument, and this is one of the original Egyptian obelisks the Romans were in Rome during imperial times. In Rome there are 11 obelisks, original obelisks, then there are some copies. These obelisks are about 4,000 years old. They used to be nearby the pyramids in Egypt, but then some of the Roman emperors took them over there and transported them in Rome. This would be the main center of the Roman Empire. It was the capital city of the Roman Empire, so the Romans built a lot of streets to connect the city of Rome with the rest of the empire. So in the archaeological area today we see the remains of some Roman roads we find built later on by the Roman emperors. The brick building you see on the left is the Senate House. That was the place where the Roman senators used to meet together to take the most important decisions. You know, the Senate of Rome was the most permanent element in the Roman constitution, and it was like the government of the city in the ancient times. Then on your right you can see the remains, and ahead of you on the right you can see a beautiful marble column
Trajan's column, erected in 110 AD to celebrate the Emperor Trajan and his big battles against the Dacians. And at the top of the column you see the statue of Saint Peter, the Apostle Peter. In a region there was the statue of the Emperor, but the statues of emperors have been replaced later on after the fall of the Roman Empire by the Christians. And so today we find the statue of apostles. On the left you can see the huge memorial monument to King Victor Emmanuel II. That monument was inaugurated in 1911 and it was 26 years to build. It's a huge inside. So look in the very middle, there is the statue of King Victor Emmanuel II. It's the one on the horse. And I told you that he was the one, the first king who ruled Italy after the unification. The unification was made in 1861. And later on, Rome became the capital city of unified Italy. It was in 1870. Statues. The bronze one in the center is not original, that's a copy. It was replaced a few years ago. And Michelangelo was the one who designed the architecture of this. The amphitheaters, like the Colosseum, were oval in shape. The theaters like this was semicircular, and these were used just for comedies and tragedies. Face with a big mouth, an open mouth, and the legend was born around this open mouth. According to this legend, if you get there and you put your hand above the hill, that's the Palatine Hill, one of the 7 hills of Rome. And the Caesar's Palace was not a single building. How you can see from the big ruins, it was formed by many buildings, different buildings connected each other by porticos, courtyards, and gardens. Used to have a marble decoration, so today we find only the bricks, just the brick walls, no decorations, no marble, no statues, and everything had been recycled. I had a view on the left. The little tower standing in the middle is not original. That was built later on in Middle Ages by the Frangipani family, a noble family who built a lot of towers in Rome to show their power. Well, the Circus Maximus is elliptical in shape, very long and thin. There used to be seats all the way around on the perimeter, and it's the only private building in Rome provided with a system of running water. Thanks to the aqueduct, they used to bring the water from the mountains. Even the public baths in Rome had running water, but these were not private buildings, but public buildings. And it was very expensive to have water in the house, so only the emperors could have that system. All the other people had to go to the public fountains to take the water. Look now, you see the original marbles, reliefs, and statues. And next to the arch, there is the Colosseum, which is the real symbol of Imperial Rome. It was built by the Flavian emperors in the space of 8 years, and the brick part you see is the reconstruction. The original part of the Colosseum is the white stone part. That white stone is called the travertine, is a limestone. Very easy to get the travertine around Rome. There are quarries about 20 miles east of Rome, nearby Tivoli. You see, the Colosseum was formed by 3 rings of elliptical walls, one into the other, how you can see from that section. And today part of the Colosseum is missing, so that was the original facade formed by 3 levels of arches plus the frame at the very top. So only on this side you can see the original facade. That was the original height of the Colosseum, 180 feet. The Colosseum was destroyed by natural phenomena like earthquakes, but also people destroyed the Colosseum a lot. And especially in the Renaissance time, the noble families, the popes' families used to take from here all the marbles, the statues that they needed to rebuild something else.
don't be shy. You kill it quick. ขี้มากขี้มาก Original Roman Road อันนี้ใหม่ อันนี้เก่า Original ว่าจะเป็นทางเดินไปที่ Temple เป็น Original Cobblesเกาะนี่ข้างนี้เป็นออริจินอลข้างนี้ไม่ใช่ นี่คือออริจินอลมาร์บล This arch is a very important menorah, which was a candelabra with 7 arms made of gold, very special for the Jewish อันนี้ community. ที่โรมัน And so you destroy can see the Jerusalem picture, that's the menorah. So that Oh, was the proof menorah. that the menorah was in Rome in the 1st century. Then we don't know what happened to the menorah. ตัวนี้ไกด์นี่ต้องพังหมดเลย The temple we can see today. ที่ออริจินอลนี่เทมเพลตอนนี้ And this is how it was. Oh, I see. So you can see that. พวกมาร์บลนี่ถูกรีไซเคิลของเอาไปสร้างวัติกันเรียกซีซ่าถูกเผา It's close. อันนี้คือออริจินอลแต่ก่อนเป็นอย่างนี้เทมเพลแล้วตอนนี้เป็นอย่างนี้ Right. เวสโซเวอร์จินเนี่ยต้องจุดอีเทอร์นอล So ไล now ท์ตลอ I ดเวลา think ถูก you're ready to of the marble and the travertine. There were marble seats inside for the spectators, and there were statues all the way around มีมาร์บล into สำหรับ the คน niches of the ให้คน arches. นั่ง And you see that at the ground level, there were no why they put the roof. หลังคา No idea. Ti aspetterò, il fiore nel giardino segna il tempo, qui disegnerò il giorno poi del tuo ritorno. Sei così sicura del mio amore da portarlo via con te, chiuso nelle mani che ti porti al นี่เข้าแถว อันนี้ winter อะไรอะ winter itinerary ก็เลยต้องมาเข้าแถว กับทัวริสต์ทั้งหลาย เดินละ คล้ายกันไป ทางเข้าทัวร์กรุ๊ปเมมเบอร์ Sente
aspetterò, e ruberò i baci al tempo che non basta a cancellare quei ricordi il desiderio che resta chiuso nelle mani che ti porti a casa ripensando a me e ti accompagnerà passando le città da me che sono ancora qui e sogno cose che non so di te. This time there was not electricity, so it's light up the walls and brought huge houses. Ti aspetterò e ruberò i baci al It's 4,000 years old, they're coming from Greece. So even in this case, the Romans and copied the Greeks. And fake art became popular in Rome 2,000 years ago. They used these pictures on the floors. But then they developed a style. They started to use fake pictures even on the walls instead of frescoes and paintings. The subject of that picture is food. You see vegetable, fishes. And so they found that it was a kitchen in a Roman house. So they used the fake pictures according to the purpose of that place. Ancient sculpture. You see, the statue is very simple. You see it stands still, no human expression, no movement. อันนี้เป็นเพลง ลีนิ่งเขาอยู่ไกลๆดูถึงนี่เราอยู่บนรถ เดี๋ยวนะ Just alongside from there is a public park. นี่ Baptistry Ladies and gentlemen, It's your fault. That is what drive approximately 1 hour and a half. So we will not make another stop. So you know thyself, the Greeks. Here we are. เฮ้ย นี่กำลังถ่ายรูป Leaning Tower อ่ะ Yeah, please film all on. Next time the whole thing มี about ลายตรงข้าง listen to me. A good gut now. Hi, nice to meet you. นี่คือในคาเฟ่เป็นโมเสก นี่ต้องการแฟชั่นใช่ไหมนะครับพ่อมีพ่อครับนี่ต้องการ ใช้ก็ดี เก็บไว้ใช้ที่อื่นบ้างนะ
ในฟลอเรนซ์เมื่อกี้เพิ่งไป Gallery of Fine Arts จะเห็น Statue of David 6 ตันเกือบ6 ตัน ดูโอโมที่ฟลอเรนซ์เป็นหินอ่อนหมดเลยหินอ่อน3 สีเซมาเรียเป็นฟลาวเวอร์ Quella che venga un po' per macete. Please flip auto. ถ้าไม่งั้นนั่นก็ออโต้อีกอย่าง ไวท์มาร์เบิลจากคาราล่ามาร์เบิลสีชมพูจากเซียนาอันนี้เป็นแบปทิสทรีสมัยก่อนคนต้องแบปไทส์ก่อนที่จะเข้าไปในคาซีโดได้แบปทิสทรีนี่เก่ากว่าดูSt. John Baptistry ไมเคิลแองเจโลพาร์คประตู Gate of the Paradise Creation Cain and Abel Godในของดูโอโมค่อยโล่งกายคือนี่เป็น symbol of the city and flower Remains of which were recently found. You see here just a few steps of only tide from sunset to sunset. So the clock is working all the systems. มี 24 ชั่วโมงในเวลา The big planet of moon ในนาฬิกา and it's marking the wider time of the day. That it was the 17th hour of the day after sunset. Under the นาฬิกามันเวิร์กด้วยไอ้ sunrise sunset แบบสมัยโบราณยังเวิร์กอยู่ นี่ต้องการไฟ ไม่ต้องใช้ก็ได้ กลางเป็นสมัยเรเนซองส์เสาพวกนี้เป็นสมัยโกธิกแอลทาวน์Please don't ruin Pop Pop. ยาซาเดลาซิโนรีโอ้ยคอสโตซันตาโคสเนี่ยโครเชต์ตัดนี่ อ๋อ ใครบ้างนะโทรซีนีไมเคิลแองเจโลกาลิเลโอฝังอยู่ที่นี่
เรียกว่า fresco painting อย่างนี้บนฝา เพนฟรสโกคนนี้เพนภายใน20 วันเพื่อโทษเพนเป็นรูปวาดเราเดินขึ้นมาที่เป็น fourth largest church in the world เป็น 3 dimension Yeah. ข้างบน And his เป็นรูปวาด 3 dimension thing is hanging over the edge. His โดมมัน flat นอกจากข้างบนตรงกลางเท่านั้นเอง we need to get in front of you or something. Look. No, turn around. มีที่พักนี่อยู่ตรงนี้มาด้วย Lean in. ให้ แม่อยู่นี่เดินขึ้นมาสูงมากโอเคมาถึงข้างบนดูเอาหมอทางขึ้นกันลงทางเดียวกัน tiring very tiring take it from me แก่กว่านี้ขึ้นไม่ไหวแล้ว ใช่ดีได้มาตอนนี้นี่เบลทาวเวอร์ทางยูโรมอลนั่นตรงหน้าโบสถ์ของยูโรมอลใช่แล้ว นั่นคือ UTC Gallery เดินไป นั่นคือสีเขียวนั่นคืออะไรไม่รู้ Santa Croce ว่านั่นคือ castle อะไร And it just people look like ants Santa Croce สีขาวอยู่แต่ข้างหน้าเนาะเพราะเราไม่ได้เดินไปข้างๆแม่ครับนิดครับนั่นคือ UPC Castle นี่หมายถึงอันนี้มั้งเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยที่เขากำลังซ่อมอยู่ บนเขา no way it just อันที่เป็นแบบ tower แล้ว อ๋ กั อน สูงๆนั่นน่ะเหรอไม่ได้อยู่ในแมปนะ เพราะเราอยู่ตรงนี้แล้วก็มันน่าจะอยู่แบบตรง เพราะ นี้ ว่า หน่อย ไอ้ฟิลควีนตรงนั้นน่ะนะคือตรงเนี้ย เพราะอันนั้นลง so it has to go เพราะเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ก็ แม่ ดูตรง น้ำ นี้นี่ so มันก็ so มันน่าจะอยู่ตรงนี้ ใช่ so นี่ก็งอนว่าอันนี้อยู่ไหน so พวกถ้าเราเดินไปตรงนั้นเราต้อง take สาย กันโอเคดังนั้นso มันก็จะเป็นนี่ควรจะว่านั่นคืออะไรมันก็จะเป็น ใส่ถุงเท้าเลยน่าเกลียด จากข้างบนดูเอาหมอข้างล่างเป็นสกูตเป็นแถวสกูตเตอร์เป็นแถวเลยแต่ไม่หมดThe hillside of Tuscany Area of the คง city. ใช่มั้ง The city lies down, of course, beyond the ridge to the right-hand side, nestling in what the Florentines say a conca, a shell, okay, a conca, which those of us who live out of the city irreverently call the hole.
Are you still living down in the hole? All right, so where we were yesterday. It's I find it very difficult to breathe there. I find that, yes, I think it's happened. I hope we'll make up time. Venice has been there, you know, for over 1,000 years. It's not a book. It's a วันนี้ออกช้าเพราะรถถูกกระจกเสีย Look to the right-hand side, our charter house. Now, Lydia, what is the charter house? The charter house is a monastery. Now, they are Carthusian monks. Now, the Carthusian monks, can you see on the right-hand side? The Carthusian monks, ladies and gentlemen, are an offshoot of the Benedictines, okay? Okay, they're part of the Benedictines, the Carthusians. Now, when everything is closed in Florence, you know, on like 1st of January, 25th and 26th of December, we come and visit that charter house in the church. There's some magnificent paintings. Now, for those of you who enjoyed the Uffizi with Francesco, I hope you like Francesco. Out of 10, I'd give him a 9. Oh yes, yeah, the girl who went to the Uffizi got lucky on the guide. Francesco, you had to look that he had heaven in his eyes. Just like many of the Florentines. Okay, we have the Florentines. นี่บอกทางภูเขา So no. So they go to university. They go to university, mine will go to university. If either in Florence or Pisa, or they could even commute to Bologna. But Bologna has good laws if they want to study law. But they commute. You know, they wouldn't leave home. Or Siena. We have, so within Florence we have these universities with the now tributaries of the Po. R-E-N-O, the Reno River. Chi ti ha chiamato? Che voleva? Chiamare a Piazzolo. Massimo uguale Piazzolo. Massimo Giorgio uguale. Ah sì? Quando chiamano il capogruppo di non rompere i coglioni, hai capito? Hai capito? Mario Lino ha chiamato? Ladies and gentlemen, looking at the mountains here, you can see at one point they were part of the seabed, you know, before the waters withdrew. You see this how? Part of the, it's quite easy, the layers are remnants of one of the later geological ages in the Earth's history. The highest point of the Apennines, everybody, is to the southeast of Rome. It's 9,800 feet of the Gran Sasso. Messo lì a Venezia, non dimentichiamo quello, con il casino che hanno fatto, non dimentichiamo quello, ti ricordi anche te? You see the characteristic swallow-tail ramparts. Can you see? They're called Ghibelline ramparts. Now, to the right, the Grand Guard Palace from the late 1600s. In front of us, the neoclassical town hall, and it's 19th century, so the town hall of Verona, Palace of the Grand Guard, and to our left-hand side, the arena, older than the Colosseum. Can you see on the left-hand side? Older than the Colosseum, before the Colosseum, of course, again, the 1st century AD, where every year opera is held. Vedi, te vai avanti e poi a sinistra, dove vedi c'è un Verona
St. Anne kissing Giacomino, of course, the mother and father of the Virgin Mary. Ladies and gentlemen, the Virgin Mary was also conceived without sin. All right? Yes, this is called the Immaculate Conception. She was special from the moment. Now, Anna is the mother of all mothers, okay? Yes. Mother of mothers. The mother of mothers, Anna. Okay? You saw that, that's beautiful in the Scrovegni Chapel. Here to our right. She Mary perfect. Sinistra qua, Sinistra qua. No, io mando là. Oh, anche là qua, sì, ma è uguale. No, ti portano a est lì, No, ti portano da là. Everybody is the Byzantine is like Santa Sofia in Istanbul with the domes. Okay, that's Byzantine. It comes from Istanbul. And therefore, Gothic, the pointed arches, and it was which we perfected more in. We have the first example in France. The Gothic architecture. Dobbiamo andare in fondo poi a sinistra, caro. Would you like it? Pretty, yeah? There we go. Venezia. Allora, Ma non è che con l'acqua alta vi affare? no, non c'è l'acqua alta. Allora, Cocco, ti vedo verso, insomma, è pagato tutto. Perché stava a casa sua, capito? Sì, era buono. ตอนนี้กำลังรอจะขึ้นก่อนโดว่า ใส่คอนโดล่า Premo Ecche. Io vi attomo per loro. โอ้คนนี้น้องคือรถนักดนตรี เราไปด้วยกันโอ้หวังว่าจะออกมาดีเนาะ Pensavo che non posso prendere l'immagine. เอาไปช่วยกอง Spostato nero. อย่าเต็มหน้า ไม่ต้องยืนขึ้นเอาคล้องคอไว้ด้วย ถ่ายอยู่ไม่ได้แขนไม่มีไฟไม่มี อีกข้างหนึ่งเลื่อนสวิตช์ข้างหน้าทำไมไฟ
ความลงอย่าง ตรงนี้ มือซ้ายมือขวาความลงมือขวาความลงโอเคแล้ววางบนตักแล้วกล้องวางบนตักแล้วก็มือลงข้างหน้ากล้องแล้วข้างหน้ามีสวิตช์เลื่อนขึ้นMommy and Daddy เออไฟฉาย ถ่ายคนเล่นเพลงมองเห็นเขาแบบ อือฮะ แล้วครับ Stand by Rough. Very rough. ก็ไปเร็วกว่า ก็ต้องมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย Yeah, good job. คาริทิฟหมดไปแล้วคาริทิฟคือแก้วสีส้มชมพูคนนั้นเป็นค็อกเทล ตอนนี้อยู่บนแกรนด์ Canal นั่นคือวอเตอร์บัสนี่คือ water taxi รถกระบะเรือกระบะขนส่งเราอยู่ตรงกลางแกรนด์ Canal เลยเรือพยายามจะเลี้ยวไม่พอ เรือขนทรายขนดิน
ถึงพาเลสของโจชเป็นเหมือนดุ๊กของเวนิสนี่เป็นหินอ่อนเทรนี่เอาไว้เก็บน้ำฝนให้ตกลงมาแล้วเอาไว้กินมีท่อไปที่ฟิลเตอร์ They were all closed, so whenever you look around in town, you will see they have a huge metal leak there, because obviously they don't want the kids. So the Doge's Palace was built here for a very easy reason. It was strategically located. What does it mean? That the ocean is right there, all the way straight. The ocean comes very ไม่อยู่ข้างบน So the ocean is right there, the most we come to the top. In front of you, you have an island. It's called San Giorgio Island. It's a beautiful church, 8th-16th century. นี่เป็นซิมโบล And it ของ was เว created นิส as a convent. ติดโตอังกฤษ It's supposed to be a dragon. And his name is San Giorgio. He's a great saint. I told you that the foundation of Venice is Byzantine. Why on earth is the coat of arms of Venice, but before being the ship of Venice was the symbol of St. Mark. One of the four Gospel writers. The body of St. Mark was wrote in Venice in 829. But that particular lion is a mystery. It's very old, about 4th century before Christ. It comes from the พิยัตต์ เสาอะไรอะไม่รู้ผมจะให้ถ่าย It has been decorated on the ceiling by plaster or stucco, fresco, and real gold leaf. We'll see a lot of gold today on the palazzo and also in the church itself. ไปที่โดเจอร์มีพิธีให้เป็นวัด Why is that? Venice was a city-state. Back at the time in Europe, we had the beginning of the city-states. France, England, but the superpower back at the time was... นี่เป็นที่คนมายืนแล้วก็ตีกลองแล้วก็บอกข่าวนี่เดินตามไกด์ติดตลอดเวลาเลยติดเรือใกล้ตลอดเวลาเส้นมากมีมาถูกฝังอยู่ในบ่อ And the horses were standing at the entrance of the... สงสารค่ะมันเจ็บยังไม่ทำค่ะ มาถอดหมวกก็เหรอ ร้อนเมื่อกี้ไปเชือกซ้าย อ๋อหรือจะตายพิซโลกตาย โอ้ชิวะ
เซียมของวิวาลดีที่เวนิสคนแก่คนขายนี่ก็สนุกนะ ดูสนุกกำลังเดินหาทางกลับไปโรงแรมอยู่ตามซอยต่างๆนี่ปวดอึต้องรีบเดินหาทางกลับโรงแรมปวดอึไม่อยากไปไหนเลย ประตูกระไดอยู่ข้างใน ตามป้ายนี้ไปที่จะไปโรงแรมเฟโรเวียหยุดดูให้ทันเป่าแก้วเหมือนเดินอยู่ในเมสตามแบบมีป้ายให้ตามไปเรื่อยๆบางทีก็หาป้ายเจอบางทีก็หาป้ายไม่เจอ Lost. ไม่ lost ไม่ได้ lost เข้าบ้านในที่สุดก็ถึงโรงแรมโรงแรมของเราโรงแรมเก่าๆนี่คือหน้าโรงแรมค่ะ Unici. พัก นี่อยู่ในแอปเปียนฮิลส์ นั่งไปเคียนจีจะไปรอ It just that show. I think it's show because it's just gorgeous. It's gorgeous.
Other information. It says if you're a Brendan client, check if yes. There are 4 of you on board. Okay, they want to know how many actually got to Globus, who is a wholesaler really. Brendan is a subcontractor. At the end there's several. Okay. Other you have to.มีทางไปเคียนตีนั่นเป็น American Cemetery World War II Old Glory Flying in Italyอยู่ที่ Spanish แต่อยู่ดีๆก็มีดุริยางค์มาเดินคนเคลียร์ถนนเมื่อกี้เต็มไปด้วยคนโอ้ดูคนตามเนี่ยเขาเคลียร์คนเห็นไหมมีตำรวจข้างหน้าเลยมีทหารเลยเฮ้ยในสกปรกเราไม่รู้อะไรเลยจับได้ยังไงที่คนทางที่มุกแง่เลยตัวรวมไม่ฮิตขึ้นมานี้แล้วมาถ่ายก้นเขาไม่เป็นไรหรอกลงไปไหมลงไปไหมไม่หรอกครับอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็ได้ยินครับปกติเป็นอย่างนี้หรือวันนี้พิเศษคิดว่านี้ไม่ปกติ
hanno qualcosa di bianco.